Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan kita di KNC Channel. Kali ini kita akan sharing lagi kata dan kalimat dalam bahasa Madura. Kali ini kita akan sharing kata kerja yang digunakan di bahasa Madura. Sebelum kita mulai, jangan lupa untuk subscribe, like, dan share. Jika ada saran dan masukan, silakan isi kolom komentar. Mator sakalangkong. Memberi, aberri', aberri'. Ibu memberi uang 1.000 rupiah. Ibu aberri' pèssè 1.000 rupiah. Ibu aberri' pèssè 1.000 rupiah. Membuat, aghâbây, aghâbây. Siapa yang membuat layangan? Sapa sè aghâbây lajângan? Sapa sè aghâbây lajângan? Melihat, ajhelling, ajhelling. Aku melihat kejadian kemarin. Sèngko' ajhelling kadhâddhiyân bâri'. Sèngko' ajhelling kadhâddhiyân bâri'. Mendengar, ngèdhing, ngèdhing. Apa kamu mendengar suaranya? Apa bâ'na ngèdhing sowarana? Apa bâ'na ngèdhing sowarana? Berbicara, acaca, acaca. Kamu berbicara sama siapa? Bâ'na acaca bi' sapa? Bâ'na acaca bi' sapa? Mencium, nyèyom, nyèyom. Aku mencium bau busuk. Sèngko' nyèyom bâu bucco'. Sèngko' nyèyom bâu bucco'. Mengejar, nabâng, nabâng. Ada anjing mengejar tikus. Bâdâ patè' nabâng tèkos. Bâdâ patè' nabâng tèkos. Berjalan, ajhâlân, ajhâlân. Aku berjalan sendirian ke sana. Sèngko' ajhâlân kadhibi'ân dâ' kassa'. Sèngko' ajhâlân kadhibi'ân dâ' kassa'. Bermain, amaèn, amaèn. Kamu bermain apa? Bâ'eng amaèn apa? Bâ'eng amaèn apa? Memasak, amassa', amassa'. Ibu memasak di dapur. Ibu amassa' neng dâpor. Ibu amassa' neng dâpor. Menyuruh, asoro, asoro. Ayah menyuruh kakak membeli obat. Rama asoro kaka' mellè obhât. Rama asoro kaka' mellè obhât. Bertanya, atanya, atanya. Silahkan, siapa yang mau bertanya? Èyatorè, sapa sè atanya'a? Èyatorè, sapa sè atanya'a? Mencukur, nyokor, nyokor. Adik mencukur rambutnya setiap bulan. Alè' nyokor obu'na sabbhân bulân. Alè' nyokor obu'na sabbhân bulân. Bermimpi, amèmpè, amèmpè. Tadi malam aku bermimpi jadi orang kaya. Malemma sèngko' amèmpè dhâddhi orèng soghi. Malemma sèngko' amèmpè dhâddhi orèng soghi. Memelihara, ngobu, ngobu. Ayahku memelihara burung puter. Tang rama ngobu mano' poter. Tang rama ngobu Aku lupa tidak membawa uang. Sèngko' kaloppaèn ta' ngèbâ pèssè. Sèngko' kaloppaèn ta' ngèbâ pèssè. Memperbaiki. Mateppa'. Mateppa'. Temanku memperbaiki sepedanya yang rusak. Tang kanca mateppa' sepèdana sè rosak. Tang kanca mateppa' sepèdana sè rosak. Menitipkan. Matoro'. Matoro'. Semua murid harus menitipkan HP-nya ke gurunya. Kabbhi morèd kodhu matoro' HP-na ka ghuruna. Kabbhi morèd kodhu matoro' HP-na ka ghuruna. Membeli. Mellè. Mellè. Siapa yang mau membeli baju baru? Sapa sè terro mellè kalambhi anyar? Sapa sè terro mellè kalambhi anyar? Menangis. Nangès. Nangès. Adik menangis karena jatuh. Alè' nangès polana labu. Alè' nangès polana labu. Mampir. Nyèpper. Nyèpper. Kemarin Pak Budi mampir ke rumah. Bâri' Pak Budi nyèpper ka roma. Bâri' Pak Budi nyèpper ka roma. Belajar. Ajhâr. Ajhâr. Tiap hari kamu harus belajar agar pintar. Bân arè bâ'na kodhu ajhâr malè pènter. Bân arè bâ'na kodhu ajhâr malè pènter. Menerima. Narèma. Narèma. Setiap tahun sekolah menerima murid baru. Sabbhân taon sakola'an narèma morèd anyar. Sabbhân taon sakola'an narèma morèd anyar. Menyimpan. Nyabâ'. Nyabâ'. Jangan menyimpan uang sembarangan. Jhâ' nyabâ' pèssè dhân-bâdhân. Jhâ' nyabâ' pèssè dhân-bâdhân. Merawat. Arabât. Arabât. Orang itu merawat anaknya yang sakit. Orèng arowa arabât ana'na sè sakè'. Orèng arowa arabât ana'na sè sakè'. Berpuasa. Apasa. Apasa. Apa kamu berpuasa? Apa bâ'na apasa? Apa bâ'na apasa? Sholat. Abhâjâng. Abhâjâng. Ayah sholat di masjid. Rama abhâjâng neng masjid. Rama abhâjâng neng masjid. Ngentut. Akento'. Akento'. Siapa tadi yang ngentut? Sapa ghellâ' sè akento'? Sapa ghellâ' sè akento'? Memakai. Ngangghuy. Ngangghuy. Ubay memakai topi baru. Ubay ngangghuy kocca anyar. Ubay ngangghuy kocca anyar. Membantah. Abhânta. Abhânta. Tidak boleh membantah perintah guru. Ta' ollè abhânta parèntana ghuru. Ta' ollè abhânta parèntana ghuru. Bertunangan. Abhâkalan. Abhâkalan. Basuki bertunangan dengan temannya sendiri. Basuki abhâkalan bi' kancana dhibi'. Basuki abhâkalan bi' kancana dhibi'. Mencuci tangan. Abâcco. Abâcco. Sebelum makan harus mencuci tangan. Sè ghi' ta' ngakan kodhu abâcco. Sè ghi' ta' ngakan kodhu abâcco. Berpisah. Apèsa. Apèsa. Kasihan, anak itu berpisah sama orang tuanya. Nèserra, na'-kana' arowa apèsa bi' orèng towana. Nèserra, na'-kana' arowa apèsa bi' orèng towana. Berbakti. Abhâktè. Abhâktè. Kita harus berbakti pada orang tua. Abâ' dhibi' kodhu abhâktè dâ' orèng towa. Abâ' dhibi' kodhu abhâktè dâ' orèng towa. Mikir. Mèkkèr. Mèkkèr. Saya tidak memikirkan itu. Sèngko' ta' mèkkèr arowa. Sèngko' ta' mèkkèr arowa. Membantu. Abhânto. Abhânto. Tidak ada yang mau membantu orang itu. Tadâ' sè endâ' abhânto orèng arowa. Tadâ' sè endâ' abhânto orèng arowa. Membaca. Maca. Maca. Masih kecil sudah pintar membaca. Ghi' kana' la pènter maca. Ghi' kana' la pènter maca. Mandi. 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 Apa kamu sudah mandi? Apa bâ'na marè mandi? Apa bâ'na marè mandi? Minta. Mènta. Mènta. Bisa minta tolong? Bisa minta tolong? Bisa minta tolong? Makan. Ngakan. Ngakan. Siapa yang makan durianku? Sapa sè ngakan tang dhurin? Sapa sè ngakan tang dhurin? Memarahi. Ngombhâng. Ngombhâng. Pak Guru memarahi murid yang nakal. Pak Guru ngombhâng morèd sè mellèng. Pak Guru ngombhâng morèd sè mellèng. Duduk. Toju'. Toju'. Jangan duduk di belakang, ya. Jhâ' toju' neng budi, ya. Jhâ' toju' neng budi, ya. Menemukan. Nemmo. Nemmo. Aku menemukan dompet di jalan. Sèngko' nemmo dompet neng jhâlân. Sèngko' nemmo dompet neng jhâlân. Menulis. Nolès. Nolès. Adikku masih belajar menulis. Tang alè' ghi' ajhâr nolès. Tang alè' ghi' ajhâr nolès. Tidur. Tèdung. Tèdung. Jangan tidur setelah sholat subuh. Jhâ' tèdung marèna abhâjâng sobbhu. Jhâ' tèdung marèna abhâjâng sobbhu. Oke, teman-teman, mator sakalangkong, mator sapora sè rajâèpon, dâ' sadhâjâèpon para guru sala lopodhâ pangocabhân sareng tolèsan. Semoga video ini bermanfaat. Jangan lupa untuk subscribe, like, dan share. Jika ada saran dan masukan, silakan isi kolom komentar. Terima kasih. Wassalam.